cynlluniau yn Eryri geisio perswadio ymwelwyr i gyfrannu'n ariannol at brosiectau lleol. Bydd cyfarfod yn Llanberis ddechrau wythnos nesaf i drafod y syniad o ofyn am daliad gwirfoddol ychwanegol mewn bwytai ac atyniadau. Dros y ffin yn ardal y llynnoedd, mae cynllun tebyg yn codi incwm sylweddol bob blwyddyn, mwy gan Siôn Tecwyn. Mae canodd o filoedd o bobl yn ymweld ag Eryri bob blwyddyn. Maen nhw'n cyfrannu arian sylweddol i economi'r cylch, ond ar un pryd yn rhoi pwysau cynyddol ar yr amgylchedd. Rwan mae yna drafodaeth wedi dechrau i weld os fydda'r ymwelwyr yma yn fodlon talu ychydig mwy mewn gwestai, bwytai a siopa mwyn ariannu prosiectau lleol. Daeth yr ysbrydoliaeth ar gyfer y syniad yma o gynllun sy'n weithredol yn ardal llynnoedd ers bron i 20 mlynedd. Erbyn hyn mae'r cynllun yna yn cynnyrchu incwm o dros 100,000 o bunna'r flwyddyn, gyda phobl leol yn penderfynu sut a lle mae'r arian yna'n cael ei wario. Busnesau unigol fydda'n penderfynu faint fydda'r tal ychwanegol a fydda dim rheidrwydd ar ymwelwyr i dalu os na fyddan nhw'n dymuno gwneud hynny. Ar ddiwedd blwyddyn mi fydda benderfyniad ynglŷn â sut yn union i wario'r arian. Wel, mae hyn y lawr i'n busnesau wneud y gwir, ond wrth gwrs beth sy'n bwysig nodi bod yr incwm yn cael ei wario yn lleol ar wahanol brosiectau. Ac wrth gwrs mi fydd y busnesau sydd yn rhan o'r peilot gobeithio eleni yn penderfynu lle fydd yr arian yn cael ei wario. Mae nifer o busnesau lleol wedi dangos diddordeb fod rhain amheus ynglŷn â faint arian fydda'n cael ei godi. Wel, mae'r syniad yn iawn fel mae, mae'n siŵr de. Ond, deud y gwir, problem ydy, maen nhw'n gyndyn o dalu am le aros i ddechrau, maen nhw'n eisiau lle'r hatab rhan o gael. A os dy rhywun di ofyn iddyn nhw am fwy, am gryfraniad hyd nad. Dwi'n siŵr na rhaid i droi trwyna, mae'n siŵr de. Digon prin oedd yr ymwelwyr yn Eryri heddiw, ond roedd yr rhai welsom ni wrth droed yr Wyddfa yn dweud y bysa nhw'n digon bodlon talu ychydig mwy. I wouldn't mind at all, provided of course the money did go to that aforesaid situation that you've just described. I'd be happy with that. As long as I knew for certain that it was going to an ethical and worthwhile cause, I wouldn't want it spiriting into the local coffers to subsidise local council cutbacks. Ers blynyddoedd bellach mae ras yr Wyddfa wedi gofyn i redwyr am gyfraniad gwirfoddol i dimau achub mynydd lleol, ac mae'r mwyafrif llethol o'r cystadleuwyr yn hapus i wneud hynny. Mae'n syniad da, mae'n rhywbeth da ni wedi gwneud ers ychydig flynyddoedd ers y ras Wyddfa. Ond dwi'n meddwl da bod pobl os dyn nhw'n prynu cot yn siop, maen nhw'n rhoi pintan extra a tuag atwad. Ond fe rhaid i'r person sy'n prynu'r got sy'n beth bynnag, fe rhaid wybod lle mae'r pint yna fynd. Os yna ymateb positif i'r syniad yn y cyfarfod nos Lun, y bwriad ydy nifer o busnesau Eryri ddod at ei gilydd i ffurfio cynllun peilot mwyn gweld os y galla'r ardal elwa o'r fath cynllun.